Nɔvinye lɔlɔ̃wo, megado ɖe mia dzi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mele gbe dom na miawo katã elabe mexɔe se be miawo katã migafɔ egbea le Aƒetɔ ƒe ametakpɔkpɔ mavɔ ma te. Eya ta wòdze be míatsɔ bubu na eyama gbeawo tso gbe ɖo. Míakafu Aƒetɔ Yesu Kristo. Egbe la, ɣlidodowo le ɖiɖim eye míele egbeɖiɖiwo sem. Biabia nye be ɖe míle egɔme sema? Biabia nye be ɖe míele eŋuti bum kpɔa? Biabia nye be ɖe míbia eta sea? Eye mídi be míanyae mahã? Mawu ƒe nya le gbɔgblɔm be ɖe ɖe nunya mele ɣli dom eye gɔmesese ƒe gbe mele ɖiɖim oa? Ɖe nunya mele ɣli dom eye gɔmesese ƒe gbe mele ɖiɖim oa? Etsi tre ɖe togbɛwo tame le mɔto kple emɔ dogowo nu. Ele ɣli dom le agbowo xa le dua ƒe mɔ nu kple ʋɔtruwo nu bena, Ŋutsuwo, miawoe mele ɣli dom na, eye amegbetɔviwoe nye gbe le ɖiɖim na. Mía amegbetɔviwo ye Mawu ƒe gbe le ɖiɖim na, eye gbe si ke le ɖiɖim na mí gbe sia gbe la, enye Mawu ƒe gbe ke ɖiɖi na mí bena míatrɔ zi enunyalawo, míase nu gɔme ale be míate ŋu nya Mawu. Ye gɔme nye bena ɖe nɔvinye, enunya ehiã na mí. Elabe nenye be nunya mele mía si o la, mímatɔ nya Mawu akpɔ gbeɖe o. Eya ta míle gbɔgblɔm be enunya si hiã na mí Enunya si ke hiã na mí la, menye sukudede ƒe nunyae o, menye meyi pasɔ sukulu ƒe nunyae o, menye menya nuwo ƒe nunyae o. Ke nunya si ke gblɔm le fiya la, enye gbɔgbɔme ƒe nunya ke tso Mawu gbɔ ne mía amegbetɔ ƒomewo katã be míatɔ nya Mawu. Nenye be nunya sia mesu asiwò o la, mawunyenye la aɖe fu na wò. Mawu ƒe nya la to, woagblɔe gake la, matsɔ ɖeke le eme o. Elabe enunya ke nye Mawu ƒe nunya ke la su asiwò ale be nàte ŋu ase egɔme, ale be nunya nate su asiwò ye nàtɔ nya Mawu la mele asiwò ta la, ala se hoo ko eye matɔ se gɔme o. Vɔ ehiã be nunya ma nesu mía si. Yeƒe gbeƒã ɖem le na mi. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nya Mawu to eƒe nunya me. Ne ate nya Mawu to eƒe nunya me la, ke ala te ŋu adze si eye ase Mawu gɔme. Ame sia ame si le didim be yeanya Mawu la, Eɖo la di Mawu to Mawu ŋutɔ ƒe nunya me. Ame sia ame si le didim be ɖe yeanya Mawu ne yeakpɔ ɖeɖe to eƒe dɔ ke wòwɔ na mí la me ɖe, ame ma ame sia ame ɖo la ɖo la di Mawu to Mawu ƒe nunya la me. Elabe ne be Mawu ƒe nunya mele asiwò la, màte ŋu nya Mawu o. Mawu ŋutɔ do ŋugbe na mí bena ɖe ne míhiã enunya la, míbiae, elabena Mawu ŋutɔ ƒe nunya ye wotsɔ na nya nɛ. Ne Mawu ƒe nunya ke le gbɔgblɔ do ŋugbe na be míbiae, ne mele mía si o la, mímatɔ nya Mawu o. Elabe Mawu ŋutɔ ƒe nunya ye wotsɔ nya na Mawue. Yakobo ƒe agbalẽ tagbãtɔ tagbãtɔ gblɔ na mí tso kpukpui ame atɔ̃ yi ɖe ma ame enyi me nenye be atɔ xlẽ. Aleluya. Yakobo ƒe agbalẽ egblɔ na mí ne to kpukpui kpukpui etagbãtɔ kpukpui ame atɔ̃ yi ɖe ame enyia me. Egblɔ be ɖeke o. Egblɔ bena ke ne mia dometɔ aɖe le enunya hiãm la, haleluya. Mía dometɔ ame sia ame. Kloe la, ehiã ne nunya ke nye Mawu ƒe nunya ya. Eya ta wògblɔ be enunya hiã na mí. Enunya hiã na mí. Biblia gblɔ na mí bena yeƒe dukɔ le tsɔtsrɔ̃ le numanyamanya ta. Ta ehiã na nye kpli wò be míanya enu, mía, mía, míaxɔ nunya ke nye Mawu ƒe enunya ya. Amen. Ne mexɔ Mawu ƒe nunya o la, matɔ nya Mawu o. Nɔvinye, Mawu ƒe nya ɖe menye asẽkaka ƒe nya ye o. Mawu ƒe enya gɔmesese ɖe bena ana be ate ŋu kpɔ ɖokuiwò be ye yenye Mawu ƒe vi ɖe le nyateƒe me ale be nàte ŋu subɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me ale be nàte ŋu kpɔ Mawu kple wò ŋutɔ ŋkuwò le ame dzɔdzɔe si ke etrɔ zi ta la nɔvinye edze bena Mawu ƒe nunya ma ke nana be wodzea si wonyaa Mawu la, ehiã na nye kpli wò bena míate ŋu tsɔ nya Mawu. Eya ta ye nya gbɔgbɔ be ke ne mia dometɔ aɖe le enunya hiãm la, neɖe kuku na Mawu si naa ame amewo katã faa. Nɔvinye, ehiã ma ehiã nunya. Nɔvinyewo, mihiã mihiã nunya. Ke nye Mawu ƒe nunya elabe Mawu nya be ɖe ehiã na mí. Eye ne míbiae la, yeana mí faa. Enunya ke nye tso Mawu gbɔ ne mesu mía si o la, míaƒe mawunyanya la, ete ele aga, ele aga, ele aga kura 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 kura. Eye ame mawo tɔgbe kena ɖi ɖe Mawu ƒe nya ŋuti. Mawu ƒe nya la, wometsɔ wɔa ɖikeke o. Mawu ƒe nya koe nye ẽ, amen. Ye me koe la kpɔ ɖeɖe le avɔ. Eya ta nɔvinyewo, megale yɔyɔ sia wɔ na mi egbe bena míaɖo to Mawu ƒe ƒe gbe ale be míanya Mawu to eƒe nunya me. Be Mawu eye ma eye Mawu la na ame sia ame si ke bianɛ faa eye medoa ŋukpe ame o la eye wòatsɔe anɛ. Ne eɖe kuku le xɔse me eye me me mègake eɖi aɖeke le ɖokuiwò me o la, alaxɔ nunya ke nye Mawu ƒe nunya la asu asiwò eye nàtɔ nya Mawu. Vɔ nenye be nunya ma mele asiwò la, màtɔ nya Mawu gbeɖe o. Alate tsɔtsi, alate nye pastɔ, alate nye eya kple kemɛ ka alanɔ ɖokuiwò blem gbe sia gbe eye anɔ Mawu ŋutilãme ƒe mawunyawo gblɔm ke menye Mawu ƒe nya tsã míagblɔ o. Ke anɔ agbe nɔm le ŋutilã ɖeɖe me ko eye madze Mawu nu o. Elabe eya la tso xɔse me ye wòxɔnɛ le. Eya ta Biblia gblɔ na mí be ne ame aɖe hiã nunya la, ne nebia Mawu, ame si naa ame sia ame faa kple dɔmekɔkɔ eye Mawu anɛ fɔmabumabu fɔmabu manɔametɔe. Gake ne ebi ebie ebie la, ele nɛ ele na wò be nàxɔe ase ɖikekemanɔmetɔe. Elabena ame si kea ɖi la le abe eƒutsotsoe si eya ƒona yina gbɔna la ene. Eye ame ma tɔgbea mate xɔ ŋɖeke tso Aƒetɔ la gbɔ o, elabena enye dzime evesusutɔ eye meli ke le nu siwo katã ŋu wowɔna la me o. Ele sema. Eya ta wòle vevie ɖe na nye kple be mía abia nunya tso Mawu gbɔ. Nunya yomedidi vevie si nana be wokpɔa ame ɖokui dzi le amebeblewo gbɔ. Nenye be nunya si ke tso Mawu gbɔ su nye kple wò si la, o nɔvinye, ala dze si ameblelawo, ala dze si ame siwo le nume vivim egbe be yewole Mawu ƒe nya gblɔm, ɖewohĩ Mawu meyɔ wo gɔ̃ hã o. Ɖe xexeme ƒe nudidi vivivowo ta la, woawo tsɔ wo ɖokuiwo ɖo anyi be wonye pastɔwo, yewonye apostolowo, nye eya kple kemɛwo bena wòate ŋu akpɔ yewoƒe viɖe ɖeɖe ko. Eye womele eh, ʋiʋlim ɖe luʋɔawo ta be luʋɔ nekpɔ ɖeɖe o. Eya ta wotsɔna nya numevivi ƒe nyawo ke wotso Biblia me pɛ lɔ, woatrɔe ɖe wo ŋutɔ ƒe ɖoɖo nu elabe nunya ke tso Mawu me la mele wo si o ta nenema wole awɔe ma. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo mi le gbea sema. Nunya yomedidi vevie ehiã na mí si nana be wokpɔa wowɔna akpɔ ɖokuiwò dzi nyuie ɖe le ameblelawo ta alo le ameblelawo siwo le ame blem megbe anya wo. Lododo ƒe agbalẽ tame ve kpukpui gbã he ɖe me wo ne xlẽa ala se gɔme le afi ma nɔvinye. Praise the Lord. Hallelujah. Ele gbɔgblɔ be vinye, ne exɔ nye nuƒoƒo wɔ tɔwòe, meka ƒe nuƒoƒo, Mawu ƒe nuƒoƒo. Nenema ke ne mía viwo hã, nenye be mía viwo se míaƒe gbe eye woxɔ míaƒe nuƒoƒo tsɔ wɔ wo tɔ la, nu kae la dzɔ, nu kae la va eme na wo? Woase nu gɔme, woanya nu. Eye ne èdzra nye sededewo ɖo abe kesinɔnu ene, Ne èƒu to anyi ɖe nunya ŋu, aha, ƒu to anyi ɖe nunya ŋu, nɔvinye. Mèganyo enunyala le wò to ɖokuiwò ŋkume o la. Mawu ƒe nunya ɖe ye na be wodzea si Mawu le ememe. Ye wonya edɔdasi si ke Mawu va wɔ na nye kplo la nu ye midze si. Amen. Eya ta ele vevie ɖe na nye kpli wò nɔvinye. bena míaɖo nunya ya. Ne nunya ya ke tso Mawu me ɖe, ne esu mía si la, míanya Mawu ŋutɔ eye míase edɔdasi si ke Mawu va wɔ ɖe nye kpli wò ta, ale be míate ŋu akpɔ mía ɖokuiwo bena, a azɔ mítrɔ zi Mawu ƒe viwo. Aleluya. To xɔse me. Amen.